Hola a todos y bienvenidos de nuevo a nuestro canal. Qué alegría tenerlos por aquí un día más. Espero que se encuentren de maravilla. Hoy vamos a sumergirnos en un tema que a muchos les intriga y, sinceramente, a mí también me tiene fascinado. Vamos a hacer algo un poquito diferente, algo que nunca antes habíamos intentado en el canal, y creo que les va a encantar. Vamos a crear juntos una canción. Sí, han oído bien, una canción. Y no una canción cualquiera, sino una canción para un tal Demet. La pregunta es, ¿quién es Demet y cómo será su canción? Esa es la gran incógnita que vamos a desvelar hoy, explorando qué tipo de letra podría tener una canción inspirada en este nombre, o quizás en una persona llamada Demet. Así que prepárense para un viaje creativo donde la imaginación será nuestra única guía. Y antes de que se me olvide, si aún no son parte de esta increíble comunidad, les invito de todo corazón a que le den a ese botón de suscribirse. Cada nuevo suscriptor es un abrazo virtual que nos anima a seguir creando contenido para ustedes. No se pierdan nada de lo que viene. Imaginen por un momento el nombre Demet. ¿Qué nos evoca? ¿Qué sensaciones nos transmite? Para mí personalmente Demet suena a algo elegante. ¿Quizás un poco exótico? Podría ser un nombre de origen griego, ¿no creen? Y si es griego, eso ya nos abre un abanico de posibilidades. Piensen en la mitología griega, en los dioses, en las historias épicas, en la belleza de las esculturas antiguas. Podríamos estar ante una canción con tintes épicos, llena de fuerza y carácter. O tal vez, si nos alejamos un poco de lo histórico y nos vamos a lo moderno, Demet podría ser el nombre de alguien cercano, un amigo, un amor, alguien que inspira. En ese caso, la canción podría ser mucho más personal, íntima, reflejando los sentimientos hacia esa persona. Empecemos por la idea de Demet como un nombre con raíces históricas, quizás asociado a la tierra, a la fertilidad, como el nombre Deméter, la diosa griega de la agricultura y la cosecha. Si vamos por esa línea, la letra de la canción podría estar cargada de metáforas relacionadas con la naturaleza, el crecimiento, la abundancia, el ciclo de la vida. Podríamos imaginar versos como, en la tierra que te vio nacer, Demet, germinan sueños, florece el querer. O quizás, tu risa es el sol que al campo da vida, Demet, en ti la cosecha, mi alma se nutre. Sería una canción con un ritmo quizás más pausado al principio, evocando la calma del campo, para luego crecer en intensidad, reflejando la explosión de vida y color que trae la cosecha. La instrumentación podría incluir flautas que imiten el canto de los pájaros, cuerdas que recuerden al viento moviendo las espigas, y percusión que simule el latido de la tierra. La voz podría ser cálida, profunda, con un toque de melancolía y sabiduría ancestral. Pero, ¿y si Demet no tiene nada que ver con la mitología? ¿Y si es simplemente un nombre moderno, alguien que nos encontramos en el día a día? Aquí es donde la canción podría tomar un giro completamente diferente. Podríamos estar ante una balada pop, llena de sentimiento. Imaginen una noche estrellada, dos personas mirándose, y una de ellas piensa en Demet. La letra podría ser algo así: bajo el manto de la noche busco tu nombre en las estrellas, Demet, mi anhelo, mi dulce condena. O quizás algo más directo y apasionado: tus ojos, Demet, dos luceros que me guían, en tu mirada encuentro mi verdad, mi alegría. En este caso, la música sería más melódica, con un estribillo pegadizo que invite a cantar a coro. Los instrumentos podrían ser un piano melancólico, una guitarra acústica que marque el ritmo, y una batería suave que le dé ese aire pop. La voz sería más dulce, quizás con un falsete en los momentos álgidos de emoción. Otra posibilidad es que Demet sea un nombre que suene un poco más misterioso, quizás con un toque de rebeldía. ¿Qué tal una canción con un beat más electrónico, con un aire de club nocturno? La letra podría explorar la atracción, la intriga. En la penumbra de la ciudad, tus pasos suenan, Demet, un eco que me llama, una chispa que me quema. O algo más atrevido, no sé tu historia, Demet, solo sé que me provocas, un juego de miradas al filo de la roca. Aquí la música sería potente, con bajos contundentes, sintetizadores vibrantes y una voz que transmita seguridad y un punto de seducción. Sería una canción para bailar, para sentir la energía de la noche. Pero lo más interesante de crear una canción para alguien llamado Demet es que el nombre en sí mismo, sin conocer a la persona, nos invita a imaginar un personaje. Podemos pensar en Demet como un artista incomprendido, luchando por su sueño.
La letra podría ser un himno a la perseverancia, en cada intento fallido, encuentro la fuerza, Demet, para alzar el vuelo de nuevo sin importar la aspereza. O como un alma libre que no se deja atrapar por las convenciones. Rompiendo las cadenas, dejando huellas en el viento, Demet, tu spirit. Libre, mi eterno lamento. Podríamos incluso jugar con la fonética del nombre. Demet. Suena a algo que se mete en la mente que deja una marca. Tal vez la canción hable de cómo Demet, con su presencia, con su forma de ser, se ha infiltrado en los pensamientos de quien canta. Te metiste en mi rutina sin pedir permiso, Demet, y ahora cada latido resuena tu hechizo. Y si pensamos en la posibilidad de que Demet sea un nombre unisex, las opciones se multiplican. La canción podría ser un canto a la igualdad, a la diversidad, a la libertad de ser quien uno es. No importa el nombre, ni el género, ni el lugar, Demet, en cada ser humano, hay un universo singular. O una canción de amistad, de apoyo incondicional. Si el mundo te da la espalda, yo estaré a tu lado, Demet, mi cómplice, mi hermano, mi fiel legado. Para realmente dar vida a esta canción, también debemos considerar la estructura. ¿Tendrá un puente emotivo que eleve la canción? ¿Un solo de guitarra o de algún otro instrumento que represente la esencia de Demet? Personalmente me inclino por una estructura que empiece de forma introspectiva, quizás con un verso suave que introduzca la idea de Demet, seguido de un preestribillo que aumente la tensión, y luego un estribillo potente y memorable. Después podríamos tener otro verso explorando diferentes facetas de Demet, seguido de un puente que añada una capa de complejidad emocional, y culminar con un estribillo final, quizás con una variación o un fade-out que deje al oyente con ganas de más. Si tuviera que elegir un género para esta canción, me gustaría que fuera algo que permitiera la exploración de diferentes emociones. Quizás un pop rock con tintes alternativos, donde podamos jugar con ritmos cambiantes y texturas sonoras. La voz podría empezar suave y melancólica, volviéndose más potente y decidida en los estribillos, y quizás un poco rasgada en los momentos de mayor intensidad. Imaginen la letra final, una mezcla de todas estas ideas, adaptada a un contexto específico. Por ejemplo, si Demet es una persona que ha superado grandes adversidades, la canción podría ser un tributo a su fortaleza. Entre sombras y tormentas tu luz no se apagó, Demet, renaciste de las cenizas con un alma de oro. Si Demet es alguien que inspira creatividad, la letra podría ser, despiertas la musa dormida, pintas el lienzo de mi día, Demet, tu arte es el eco de mi propia fantasía. Realmente la belleza de este ejercicio es que no hay una respuesta correcta. La canción para Demet puede ser tantas cosas como personas haya en el mundo, o como imaginaciones tengamos. Lo importante es la intención, la emoción que se pone en la creación. Podríamos imaginar un videoclip acompañando esta canción, mostrando diferentes escenarios que reflejen las distintas interpretaciones de Demet, un paisaje natural majestuoso para la conexión con la tierra, una ciudad vibrante para el Demet moderno y enigmático, o un estudio de arte para el Demet creativo. En resumen, hemos explorado varias facetas y posibilidades para la letra de una canción dedicada a alguien llamado Demet. Hemos viajado desde la mitología griega hasta la vida cotidiana, pasando por la rebeldía, la introspección y la inspiración artística. Hemos considerado diferentes géneros musicales y estructuras de canciones para dar vida a estas ideas. En definitiva, hemos creado un lienzo en blanco donde la imaginación ha pintado las más diversas escenas, todas unidas por el hilo conductor de este nombre intrigante. La canción para Demet puede ser un canto a la tierra, un susurro de amor, un grito de libertad o un himno a la fortaleza. La belleza reside en la infinitud de interpretaciones que un simple nombre puede evocar. Y con esto hemos llegado al final de nuestro viaje creativo de hoy. Espero de verdad que hayan disfrutado tanto como yo esta exploración de cómo una IA podría crear una canción para Demet, o para quien sea que lleve ese nombre. Ha sido un ejercicio fascinante y como siempre, me encantaría saber qué piensan ustedes. ¿Qué tipo de letra imaginan para Demet? ¿Qué emociones les evoca este nombre? Dejen todos sus comentarios y sugerencias abajo, me encanta leerlos y saber su opinión. Y si este vídeo les ha gustado, si les ha parecido interesante o entretenido, por favor, no olviden darle un buen me gusta, que nos ayuda muchísimo a seguir creciendo. Compártanlo con sus amigos con quienes creen que disfrutarían de este tipo de contenido. Y por supuesto, si aún no lo han hecho, suscríbanse al canal para no perderse ninguno de nuestros próximos vídeos. Muchísimas gracias por acompañarnos hoy. Nos vemos en el próximo vídeo.
Hasta pronto.